රෝග සුව කිරීමේ හැකියාවක් තිබෙන, උපද්‍රව දුරු කිරීමට හැකියාව තිබෙන, සියලු දෙයට යහපත් ආරක්ෂාව උදා කර දෙන වට්ටක පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ඉතාම ගෞරවයෙන් විශ්වාසයෙන් ශ්‍රවණය කරමින් ඔබට යහපත සැලසේවායි අධිෂ්ඨාන කරගන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbanthaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsatthaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsatthaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Etena saccavajjena, sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena, sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, saṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena, sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca, rājā bhavatu dhammiko. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre, nibbhattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.